Buenos días, vamos a dar inicio también al culto de esta mañana y vamos a empezar cantando himnos también. Todos los hermanos que están en la puerta también puedan pasar. Los que están esperando también afuera puedan dejar encargados también y podamos comenzar el culto también de hoy. Vamos a cantar el himno 203. Himno 203. Alguien está a mi puerta, paciente quiere entrar, quiere morar en mi alma, todo mi ser salvar. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. De mis pecados tan negros, ¿quién me libertará? El que se encuentra a mi puerta, solo me salvará. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entre mi corazón. Mi corazón yo te abro, entra, oh Salvador, mora en mi ser para siempre, sé tú mi Rey, Señor. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entre mi corazón. ¿Me ven? Sí, mientras tanto vayan también a los seminaristas también, que puedan hacer pasar a todos los hermanos, ¿no?, que están en la parte de afuera tal vez esperando, puedan pasar, ¿no? Vamos a cantar otro himno, el himno 108. Himno 108. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió, y amarga muerte llena de horror, sobre una cruz él por mí sufrió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión, ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón, que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel, servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo de él, gloria a su nombre siempre jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Amén. Aunque un día muy un poco frío, pero agradable cuando hoy venimos a escuchar la palabra del Señor. No importando el tiempo, no importando la distancia también, ¿no es cierto? Amén. Amén. Sí, vamos a seguir cantando himnos también. El himno 35. El himno 35. Podamos cantar todos también. Fuente de la vida eterna y de toda bendición, ensalzar su gracia tierna debe cada corazón. Tu piedad inagotable, abundante en perdonar, único ser adorable, gloria a ti debemos dar. De los cánticos celestes te quisiéramos cantar, entonados por las huestes que lograste rescatar. Almas que a buscar viniste, porque les tuviste amor, de ellas te compadeciste con tiernísimo favor. Toma nuestros corazones, llénalos de tu verdad, de tu espíritu los dones y de toda santidad. Guíanos en obediencia, humildad, amor y fe, nos ampare tu clemencia, Salvador propicio sé. Amén. Qué importante es, ¿no? Poder avanzar, ¿no? Guiados, dice, en obediencia. Muy importante, ¿no? Nosotros también podemos escuchar a través de los seminarios qué importante es la obediencia, guiados también, ¿no? En obediencia para poder avanzar, no solamente dentro de la iglesia, sino aún en nuestra vida diaria. Amén. Vamos a cantar otro himno. Himno 157. Himno 157. Cristo plena salvación por la sangre que Cristo vertió. Toda mancha lava de tu corazón, eres limpio, eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Vive siempre al lado de tu Salvador, por la sangre que Él derramó. Del pecado eres siempre vencedor, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Tendrás ropa blanca al venir Jesús, eres limpio en la fuente de amor. Estás listo para la mansión de luz, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Cristo ofrece hoy pureza y poder, oh, acude a la cruz del Señor. En la fuente es que limpiará tu ser, oh, acepta su sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio, la sangre eficaz. Amén. Sí. Sí, vamos a seguir cantando un himno más. Y en esta mañana también, ¿no? Vemos que los hermanos también, aunque esta mañana yo decía, ¿no? Aunque vivimos acá en La Paz, pero se nos hace dificultoso poder llegar al lugar, ¿no? Que nos indican. Pero por la gracia de Dios, los hermanos también van a llegar, ¿no? Sí o sí. Amén. Vamos a cantar el himno número 20. Himno número 20. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles, Al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió por mí murió. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Amén. Realmente la misericordia de Dios es muy grande y agradecidos con Dios por este nuevo día también que Dios nos permite. Buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Por la gracia de Dios, ¿no? Tenemos culto aquí dominical en un lugar especial, ¿sí? Y de verdad Dios nos permite, ¿no? Llegar hasta acá. Y para que ustedes también vean, ¿no? Cómo es este lugar grande, ¿no? Inmenso. Y poder también escuchar la palabra y a través de la palabra también poder recibir el corazón del siervo. Amén, hermanos. Esta mañana, hoy domingo, ¿no? Vamos a escuchar también la palabra desde las alabanzas, ¿no? También ahora va a llegar el tiempo del testimonio, ¿sí? Espero que los hermanos preparen, ¿sí? Cómo Dios ha estado trabajando y puedan compartir también con nosotros. Entonces, en esta mañana, hermanos, voy a invitar al diácono Wilber Ríos, quien va a orar por el culto de del culto dominical. Oremos, hermanos. Dios Padre, gracias le damos, Señor, en esta mañana. Una vez más, Señor, por su misericordia, Señor, nosotros podemos llegar aquí, Señor, para poder escuchar su palabra. Gracias, Señor, por esta gran bendición que usted nos da a cada uno de nosotros. Estoy agradecido, Señor, por su misericordia, Señor. También en esta mañana le pedimos, Señor, que usted pueda traer a los hermanos, Señor, para poder escuchar, Señor, con un solo corazón, Padre. Queremos, Señor, alabarle juntos. Queremos escuchar su palabra juntos, Señor. Por favor, Padre, apresure los pasos de mis hermanos, de mis hermanas, Señor. En este tiempo también, Señor, usted nos está dando su misericordia, Señor, para poder realizar, Señor, muchos seminarios también, Señor. Usted mismo, Señor, ha traído también a sus siervos, Señor, a Pastor William, Señor, también. Ha fortalecido nuestros corazones de cada uno de nosotros, Señor. En este tiempo, Señor, también le pido que usted, Señor, pueda dar, Señor, hablar mediante su boca de su siervo, Señor, Pastor Andrés. Usted mismo, Señor, pueda hablar mediante él, Señor. Señor, por favor, prepare nuestros corazones de cada uno de nosotros, Señor, para que su palabra, Señor, pueda entrar en nuestro corazón y pueda trabajar, Señor. Estamos tan agradecidos, Padre, por todas las cosas que nos da, por la salud, por la vida, Señor, usted que nos da, Señor. Señor, permítanos también, Señor, en esta mañana, que los invitados, Señor, puedan, Señor, llegar aquí, Señor. Por favor, Padre, ellos también quieren cómo escuchar su palabra, Señor. Usted está dando ese corazón, Señor, a cada uno de ellos, Señor, para que ellos también puedan recibir la salvación, Padre. Señor, gracias por este tiempo que nos da, Señor, por este lugar, Padre. Señor, por favor, prepare los corazones de cada hermano, de cada hermana, Señor. Gracias, Señor, en esta mañana. Así oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Vamos a pasar al tiempo de los testimonios, ¿sí? En esta mañana. Quiero invitar de manera libre y abierta a todos los hermanos que quieran pasar adelante, ¿no? Y compartir su testimonio. Buenos días, hermanos. Bueno, hoy estoy muy agradecido, ¿no? Porque estamos reunidos aquí en la iglesia. Para mí realmente el encontrar esta iglesia ha sido muy, muy grato y muy importante, ¿no? No sé si podemos abrir en la Biblia, en Hebreos, ¿cómo dice, no? En Hebreos 10, 10 dice, ¿no? Capítulo 10, versículo 10. Dice, ¿no? En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez y para siempre, dice, ¿no? Realmente esa palabra ha movido a mi corazón desde la adolescencia más que todo. Aunque no conocía muy bien la iglesia, no sabía mucho, pero desde muy pequeño esa palabra marcó mi corazón. Yo antes andaba muy mal, en grupos, en pandillas, en lugares que no debía ir, ¿no? Pero realmente no sabía mi rumbo o a dónde iba a llegar. De repente esos tiempos, ¿no? Vamos a visitar las cárceles y algunos lugares, ¿no? Justo este jueves nos tocó ir a Calau, ah, no, el viernes nos tocó ir a Calauma, ¿no? Y mirando a los jóvenes, ¿no? Yo decía, ah, yo debería estar aquí en vez de ellos, porque ese era tal vez mi camino, ese tal vez era mi situación, ¿no? Y con esta palabra, ¿no? Una vez y para siempre, como dice, ¿no? Ah, entonces el Señor me ha salvado de mis pecados para siempre, decía, ¿no? Ah, yo ya no tengo ningún pecado más. Yo soy santo, yo soy justo, yo soy salvo por su gracia, por su nombre, ¿no? Tampoco sabía cómo era, no pensaba ni siquiera tener hijos después, ¿no? No, no podía incluso, hasta incluso un diagnóstico del doctor, ¿no? Pero hoy en día me brinda Dios, ¿no? Una familia, una esposa, por mi carácter o mi forma de ser. Yo no sabía cómo iba a tratar a mi esposa, ¿no? A veces era muy violento, una persona muy mala, tal vez. Pero Dios así también pone la templanza en mi corazón, la fuerza para seguir avanzando, ¿no? Y es como dicen, ¿no? Somos instrumento, pero depende en qué manos está el instrumento, cada uno de nosotros, ¿no? En las manos de una persona que puede hacer el mal, una persona que, o alguien que pueda hacer el bien, ¿no? Cuando está en las manos de Satanás o está en las manos de Dios. Pero cuando Dios toma el instrumento hace realmente grandes cosas. Yo ya me veo aquí a futuro, ¿no? Alguien que va a dar unas conferencias, va a poder viajar a otros lugares, así con mi familia, con mi esposa, con mi hijo, así. Y si Dios permite, me permite más hijos, ¿no? Pero más que todo, el poder predicar la palabra, el poder avanzar en su palabra y las cosas que Él tiene para mí, para nosotros, ¿no? Es muy importante. Pero eso es necesario, ¿no? El tener en nuestro corazón acerca de la salvación. Por eso nuevamente, ¿no? Esta palabra, como les digo, esta misma palabra me ha salvado a mí. Como dice, ¿no? En Hebreos 10:10, en esta voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez para siempre. Gracias. Sí, muchas gracias. Y entre los hermanos, ¿alguien más quiere pasar a testificar? Adelante, diaconisa. Buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios estamos en este lugar que Dios nos está mostrando para que podamos nosotros meditar también, pensar en la palabra que escuchamos, ¿no? Palabra de fe, palabra de vida, palabra que hace lo imposible para nosotros, entonces Dios también va a hacer su obra. Tengo la esperanza y creo que Dios va a trabajar en este tiempo y ya es tiempo de avanzar, ¿no? Está hasta donde estamos reunidos en la casa de la hermana Silvia, que hasta este tiempo, por la gracia de Dios, nos ha dado. Ya podemos ver, ¿no? Ya es tiempo de salir, porque allá el lugar es muy pequeño. También nosotros, por la gracia de Dios, La Paz es la iglesia principal de Bolivia, y ahí están muchos jóvenes que se están formando, además de los siervos. Y es un lugar muy precioso, ¿no? Pero necesitamos más espacio. Me acuerdo que el año pasado que había convocatoria de jóvenes voluntarios, había muchos postulantes, pero no había espacio. Entonces me imagino que si nuevamente se lanza, pues van a venir, ¿no? Muchos jóvenes o muchos padres que van a querer que ingresen sus hijos como voluntarios y no va a haber, ¿no? Pero Dios va a preparar todas las cosas, hermanos. Yo en ese tiempo quería compartirles esta palabra que he escuchado el día miércoles. Podemos leer en Segunda de Reyes, capítulo 4. Dice, ¿no? Desde el versículo 1, una mujer de las mujeres de los hijos de los profetas clamó a Eliseo diciendo, tu siervo mi marido ha muerto, y tú sabes que tu siervo era temeroso de Jehová, y ha venido el acreedor para tomarse 2 hijos míos por siervos. Y Eliseo le dijo, ¿qué te haré yo? Declararé que tienes en, declárame qué tienes en casa. Y ella dijo, tu sierva ninguna cosa tiene en casa, sino una vasija de aceite. Él le dijo, ve y pide para ti vasijas prestadas de todos tus vecinos, vasijas vacías, no pocas. Entra luego y enciérrate tú y tus hijos y echa en todas las vasijas, y cuando una esté llena, ponla aparte. Y fue la mujer y cerró la puerta, encerrándose ella y sus hijos, y ellos le traían las vasijas y ella echaba del aceite. Cuando las vasijas estuvieron llenas, dijo a un hijo suyo, tráeme aún otras vasijas. Y él les dijo, no hay más vasijas. Entonces cesó el aceite. Esta palabra, escuchando, ¿no? Yo me confirmaba cómo Dios quiere hacer en mi vida. Yo en este tiempo, el año pasado, yo pude obtener, ¿no?, mi título como profesional. Y mirándome a mí, yo digo, no, está a las alturas, ¿quién me va a dar trabajo, no? Yo ya no soy joven. Generalmente la gente busca personas jóvenes en sus empresas. Pero tampoco, no puedo entrar, ¿no?, en el tipo de trabajo que hay, más que todo para área administrativa, ¿no?, en mi carrera. Yo no me gusta esa área, ¿no? No es mi área es más de terapéutica, ¿no?, como psicóloga. Entonces no hay un lugar que pidan ese tipo de profesional. Entonces, ¿cómo hago, Señor? También preguntando al siervo, ¿no? Me dice, usted tiene que tener más experiencia para que le conozcan las personas y abrir un consultorio, ¿verdad? Pero en este tiempo yo pensaba, yo tengo que buscar un trabajo donde, ¿cuánto voy a ganar? Como yo mandaba, ¿no?, solicitudes también hacía mi currículum. Mandaba a varios lugares, pero todos son horarios de trabajo, ¿no? Horario de oficina. Y como les digo, más que todo para el área administrativa, ¿no? Para recursos humanos. Pero Dios no me daba ese corazón, ¿no? No me daba ese corazón. Como todo el día yo voy a estar en un trabajo? Y la iglesia y las cosas y las actividades con el email. Ahora estamos yendo a las cárceles, ¿no? Yo todos los viernes voy a San Pedro. También ahora se va a venir más, ¿no? Más actividades. Entonces, ¿cómo voy a hacer? Yo le decía, Señor, yo no quiero ese tipo de trabajo, no quiero un trabajo independiente. Y viendo en el internet veía, ¿no?, una asociación de padres, de padres, escuela de padres, ¿no?, del Alto. Entonces yo me fui a esa reunión y es para voluntarios, pero es para profesionales que vayamos a todos los colegios. Ellos tienen muchas solicitudes, no es de una institución, no es de una iglesia, ¿no?, sino es una asociación civil. Y Solicitan voluntarios, ¿no? Entonces, ayer iba a la capacitación y es muy interesante y también vamos a entrar a muchos lugares, ¿no? Y yo le hablaba al presidente y le decía, yo puedo darle a usted mi tarjeta para también trabajar con muchas familias o muchos padres van a necesitar no solo una charla, ¿no? Sino también van a necesitar algún trabajo más especializado, ¿no? De una profesional, en mi caso, yo soy especialista en familia, ¿no? Y él me decía, claro, yo le voy a dar, deme sus datos, deme dónde es su consultorio, deme su tarjeta, deme todo, porque me piden a mí, me dijo. Hay hartas, incluso colegios que piden una capacitación más especializada y usted puede dar. Entonces, yo veía cómo Dios quiere abrirme las puertas, ¿no? Aún yo no tengo un consultorio, tampoco tengo mi tarjeta todavía, pero así Dios me está dirigiendo, ¿no? Ahora también pidiendo la guía del siervo, yo sé que Él también me va a guiar, ¿no? Conforme a la voluntad de Dios. Sé que Dios me tiene abiertas las puertas. Y esta palabra también a mí el miércoles me confirmaba, ¿no? Cuando yo pensaba, Señor, ¿cómo tú vas a trabajar? Esta mujer tenía, no solo tenía una vasija con un poquito de aceite, pero cuando iba ante el siervo le decía, manda a tus hijos a que llene, ¿no? A que pida prestado todas las vasijas de sus vecinos. Y usted va a llenar, ¿no? Y uno que esté lleno lo va a apartar y va a seguir llenando. ¿De dónde salió tanto aceite? Ella solo tenía poca, dice, ¿no? Poquito, para ella nada más. Pero nunca se acababa mientras habían vasijas vacías. Nunca se acababa. Pero yo escuchando esta palabra también el siervo compartía y decía, ¿no? Nosotros tenemos el evangelio. Teniendo tanta gente a nuestro alrededor, hay vasijas, son como vasijas vacías, ¿no? Donde Dios no puede permitir, mientras nosotros tengamos esa fe, más vasijas. Mismo yo decía, ay Señor, esta semana tú me has permitido compartir, ¿no? Desde la anterior semana, siempre hay personas para compartir el evangelio. Pero esta semana una amiga me llamaba de muchos años y me decía, mi mamá está enferma, está muy mal, no sé, ya no más, ya está desahuciada, ¿no? Pero ella está como que algo le molesta tanto, pero no sabe qué. Entonces, está sufriendo mucho, me decía, y yo soy culpable porque la dejé, estaba trabajando, no la cuidé bien, así ella se acusaba, ¿no? Aunque su mamá, alguna vez yo les compartía el evangelio a ella, a su mamá, pero ahí nomás se quedaba, incluso ella, yo le mandaba enlaces de las prédicas, ya no miraba a ella, ¿no? Pero esta vez me llamaba así, entonces yo me fui a su casa y me dice, a ver, vela a mi mamá, me dice, yo estaba muy mal, cuando yo fui a verla a su mamá, estaba con un quejido, ¿no? Y decía que ella miraba sangre y cosas en el cielo, ¿no? Y estaba, yo le dije, tu mamá está atormentada, le dije. No, yo creo que le duele algo, ya no sé qué darle, me dijo, ella no puede ya ni siquiera comer ya. No, ella tiene tormento en su corazón, ¿no? En su alma. Ella ya quiere partir, pero algo hay, ¿no? Entonces le compartía, yo le dije, no, usted me escucha, ¿verdad? Y ella, sí me miraba. Yo le dije, usted me escucha, yo sé que me escucha. Una vez usted escuchó la palabra de Dios, usted escuchó el evangelio, ahora me va a escuchar también. Y le hablaba, ¿no? De Jesús y la obra que hizo para nosotros y todo. Y al final le dije, ¿no? Ahora, ¿quién vive con usted? ¿Usted tiene pecado? Al principio poquito me decía, ¿no? Después seguía un poco más compartiendo. Al final ella, ¿tiene pecado? Así movía su cabecita, ¿no? Y le dije, Jesús está ahora con usted. Ya no hay nada más, Jesús está acá, Dios está con nosotros y usted va a estar tranquila. Y en paz va a esperar a Jesús cuando le lleve, le dije, ¿no? Entonces así hemos orado y nos hemos salido. Y estaba hablando yo con mi amiga. Cuando ya me salí, retorné a mi casa como a las 9 de la noche, 10, porque muy lejos ella vive, ¿no? Entonces me llamaba mi amiga y me dice, mi mamá se ha quedado dormida y ya luego vi, ya había partido, ¿no? Ya estaba fría. Entonces yo me daba cuenta, ¿no? Cómo Dios hacía tan perfecta su obra. La señora solo estaba esperando eso, ¿no? Estaba esperando una palabra, estaba esperando a Dios y ella pudo partir en tranquilidad, ¿no? En paz con Dios. Entonces, mirando eso también, al día siguiente iba al funeral y había pocas personas, su familia, luego llegaron más, ¿no? Y yo decía, ay, ahora ¿cómo me despido? Me voy, pero yo debería predicar, ¿no? Y, ay, ¿qué hago? No, ¿cómo voy a predicar? Yo soy mujer y tanta gente, y no. Pero después me acordaba esta palabra, ¿no? Dios ya puso, ¿qué puso en mí? Me puso el aceite. No escaseará, dice. No importa la situación. No escaseará. Ah, no, no escasea. Yo estoy llena, llena de Dios. Entonces yo tengo que dar lo que estoy. Y les pedía, ¿no? Compartir ahí a las personas. Y Dios me daba mucha gracia, mucha sabiduría para ser precisa, ¿no? También decir lo exacto, es un funeral, ¿verdad? ¿Quién sabe cómo va a predicar en un funeral? Pero Dios me daba, ¿no? La palabra, me daba su gracia, podía, estaban tan, su familia me dijo, ¿no? Venga a predicarnos, vamos a ir con los evangelistas o seminaristas, yo creo, ¿no? Dios me va a permitir también a ellos, ir con ellos, pero ya está abierta las puertas, ¿no? Gracias a Dios, así trabajaba, luego también iba a predicar a otra parte y así, y mi esposo también, ¿no? Mis hijos, vamos, vamos, y todos de mi familia íbamos. Y ahora estamos compartiendo con un tío que tiene mi esposo, y todos mis hijos van, ¿no? Aunque ellos no están viniendo, pero van cuando voy con mi esposo y todo, ¿no? Y hasta ahora Dios me permite predicar a mí, no importa, aún yo sé el cuerpo, ¿no? Yo me miro así, mi esposo debería estar predicando, pero no importa, ¿no? Dios ya me dio el aceite, me dio también todas las vasijas a mi alrededor. Por eso también puedo tener alegría, agradecimiento. De verdad, yo soy muy bendita, ¿no? Mi familia es muy, muy bendecida. Yo tengo un siervo a mi lado, ¿no? Que es mi esposo. Él me dice, cuando yo le dije, así un lugar hay para la iglesia, me dice, qué bueno, ya eso Dios les está mostrando, hay que avanzar. ¿Y a dónde más se van a quedar? Sino, ¿dónde está la fe? Así me decía él, ¿no? Y me dijo, vamos a avanzar. Aunque no me dio, dijo el monto, pero yo sé, ¿no? Es fuera de nuestro límite, fuera de mi límite. Yo no, ahorita yo no genero recursos, ¿no? Hace años yo ya no trabajo. Solo mi esposo, por la gracia, aún tiene un trabajo, ¿no? Pero Dios nos ha dado ya una ofrenda fuera de nuestro límite. Eso está en mi corazón por su palabra y por la fe, ¿no? Como, viendo cómo Dios trabaja. ¿Verdad, hermanos? Todos, todos, en todos que Dios quiere manifestarnos su obra, quiere manifestarnos su gracia, su misericordia, y pues que Él haga su voluntad, ¿no? Muchas gracias por escuchar. Sí, muchas gracias. De verdad, ¿no? Estamos agradecidos a Dios por tener la reunión aquí en este lugar. ¿Qué les parece, hermanos? ¿Les gusta? Muy amplio, ¿no? Y después vamos a tener el tiempo también para poder ver, ¿no? Un poquito el lugar. Y de verdad, ¿no? Dios está preparando grandes cosas para nosotros. Amén. Amén. ¿Algún hermano tal vez que quiera pasar a compartir su testimonio? Adelante, Diego. Buenos días, hermanos. Un poco. Estoy agradecido ante Dios. Esta mañana vino el maestro albañil, ¿no? Casi llegó 5:30 por ahí. Y yo puedo decir de que soy lo que soy por la gracia de Dios, así. En la Biblia, 1 de Corintios, capítulo 15, versículo 10, dice, soy lo que soy por la gracia de Dios. Así. Recibí la salvación, después de recibir la salvación, también después de recibir la salvación, rápidamente quería anunciar el Evangelio y vivir para el Evangelio, así, ¿no? Así pasó, ¿no? Pero hace unos 10 años atrás yo no podía, es decir, no podía hacer nada, no podía, no tenía nada, ¿no? Así veía mi situación. Pero escuchando la palabra de Dios, escuchando al pastor, a los pastores quienes predicaban, sobre todo la iglesia que me ha guiado, me ha dirigido muy bien, ¿no? Empecé también a trabajar y empecé también a, aquel tiempo creo que ganaba 1.500 o $100, algo así. Por eso siempre trabajando y siempre compraba todos los días helado, helado bolo, no bolo. Eso traía para mis chicos, todos mis chicos también comían. Pero mientras que conectaba mi corazón con la iglesia, Dios empezaba a trabajar poco a poco. De repente, pasando tiempo, nos demos, o sea, yo me daba cuenta de que Dios ha trabajado mucho, me ha prosperado mucho. Un día fuimos con mis chicos más a Santa a Cochabamba, ¿no? Mientras que estábamos saliendo de la casa, mis hijos dijeron, papá, yo me voy a llevar helado, dice. Ya, le digo. Otro también, voy a llevar, yo también, yo también. Todos se sacaban una caja de helado, tentación. Estábamos viajando y yo me daba, o sea, mucho agradecimiento ante Dios, porque Dios me había prosperado mucho. Pero me veía que no por mí, sino por la gracia de Dios, así. Pero mis chicos también felices estaban, ¿no? Pero Dios, por medio de la iglesia, me ha prosperado, así puedo decir. También un día yo le dije al pastor, pastor, mi mamá me había regalado un terreno, entonces empezamos a construir. Un día le dije al pastor, pastor, ¿será que puedo construir una casa? Le dije. Me dijo que sí, avance. Bueno, no puedo contar mucho, pero cortito, ¿no? Pero así, pasando 2 semanas, yo pensé, el pastor me dijo que sí, entonces yo dije, hasta fin de año voy a juntar plata, entonces pues, voy a trabajar y voy a juntar plata sin gastar, entonces voy a construir, así pensaba, ¿no? De repente un día un señor ha tocado, el señor que ha venido esta mañana, ¿no? O otro, uno de ellos ha venido. Ha tocado la puerta, entonces le dijo, ¿quién es? Soy maestro. ¿Qué quiere? Le dije. ¿Tú no quieres construir esta casa? Me dijo. ¿Es tu casa? No, no es mi casa, le dije. ¿Quién es entonces el dueño? Es otro dueño. Yo soy cuidador de casa. Ah, sí, sí. Pero más abajo tengo, así hablando rápido fuimos, ¿no? Entonces yo le dije, puede ser un cálculo, me puede ser. Yo quiero aquí 1, 2, 3, 4, 5, 14 machones parados. Después así, 5 pisos más quiero hacer, así, así. Yo le dije, ¿no? Ah, sí, sí. ¿Tienes un metro? Me dijo, sí. Entonces aquí un machón, 9 metros, así, así. Así no hay problema. Hablando, ya estábamos comiendo. Porque tenía que trabajar, pero estábamos comiendo y yo le dije, él me dijo, ¿tienes plata? Sí. Poquito te va a salir. Yo le dije, tengo 20,000. ¿Así? Ah, va a alcanzar, me dijo. Pero él nomás me cobraba casi 25,000, ¿no? Pero material, todo es faltaba, ¿no? Pero de repente pasando, hemos construido, ¿no? Para que lo pasó. Pensé un momento, y había preguntado al pastor, el pastor dice que sí. Entonces yo pensé que ese joven que ha venido, ese ángel de Dios debe ser, Dios ha enviado al Señor, por eso ha venido. De repente ya vaciamos la primera losa, ¿no? Pero de repente él me dijo, tienes cemento, te ha sobrado, por eso tú tienes que, si pasa un mes se va a pasmar, ya no sirve. También tiene fierro, entonces con eso más, vamos a levantar más. Entonces yo le dije, ya, hasta ahí nada más. Entonces me dijo que no, es que ya ha hecho todo encadenado. Un día me ha llamado, me dijo, escúchame, ya hemos encadenado todo, por eso necesita cemento. Pero no se puede, le dije. Entonces justo estaba manejando auto, entonces mi hermano me preguntó, ¿quién te ha llamado? Es que es un maestro albañil, le digo. ¿Y qué quiere? Me dice que compre material para hacer esto, cemento, hace así. ¿Y cuánto cemento quieres? 100. Ah, ya, no te preocupes, yo te doy 100 bolsas, me dijo. Ah, sí, sí. Entonces yo le digo, ya voy a venir ahorita, le digo. Así, ya pasamos otra losa, ¿no? Entonces otra losa, igualito me dijo, la primera vez tú has hecho y ahora puedes hacer esto más, me dijo, ¿no? Y yo le dije, no, no quiero más. Aparte que te debo y no, no puedo más. Entonces, él me dijo, no, el otro también me decía, no, por favor, pues adelante, me dijo. Y yo le dije, está bien, voy a hacer, pero con una condición, tú dame plata. Si me das, yo hago. Entonces, tanto quiere que haga, entonces tú dame plata. Entonces el otro me dijo, yo te voy a dar. Yo te voy a dar el lado de interés, ¿no? Le dije, sí, no hay problema, dice. Entonces ellos me dieron plata, ¿no? Después de, yo le dije, cada mes yo te voy a pagar así, así, 2 años. Entonces así quedamos, así hemos construido, ¿no? Esta mañana vino de nuevo, ¿no? Él me dijo, ya, falta un poquito más, tenemos que terminar, me dijo, ¿no? Pues al pensar esta mañana me acordé de ellos, ¿no? Porque realmente Dios ha trabajado por medio de la iglesia. Y me veo que Ese día también pasando un poquito nos hemos parado con un pariente mío. Entonces me dijo, yo voy a piso, o sea, planta baja, primer piso, segundo piso. Tengo la plata, me dijo. ¿No? ¿Cuánto? 200,000. Así. Yo también voy a construir, le dije. ¿Tú cuánto tienes? Yo tengo 20,000. No, nos hemos reído, yo también me he reído. ¿Y qué vas a hacer con 20,000? Me dijo. Entonces yo le dije, sí, no puedo, ya, sí, no voy a hacer, matemáticamente no puedo. Pero al final él también terminó, claro, él ya terminó todo, ¿no? Yo todavía, yo también, el mismo tamaño hecho, pero falta un poquito, pero igual hemos parado, ¿no? Me veía que Dios me ha dado su gracia y su gran bendición por medio de la iglesia. Por eso quería agradecer en esta mañana y Dios ha trabajado muy bien. Muchísimas gracias. Hasta aquí nada más. Sí, muchas gracias. Entonces ahora vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas, En el Monte Calvario y Victoria en Jesús. Por favor, vamos a recibirlos con fuertes aplausos. Sí, mientras van pasando, voy a pedir a todos los hermanos, por favor, que puedan ir apagando los celulares o ponerlos en modo vibrador, esto para no causar interrupciones. También, ¿no? Informarles, ¿no? Aquí al costado derecho, en el caso de ustedes, ¿no? Está el baño de parte de las mujeres y en la parte de abajo está el baño de los varones, ¿sí? Entonces, esa recomendación. También los celulares, por favor, no olviden, sí, esa parte para no causar interrupciones. Ahora sí, gracias. Hola, sí, sí. Hola, sí, hola. Hola, sí. Se vio una cruz, emblema de afrenta y dolor. Y yo quiero esa cruz, donde murió mi Jesús, por salvar al más vil pecador. Hoy yo siempre amaré esa cruz. Sus triunfos mi gloria será. Algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. el mundo desprecie, la cruz de Jesús para mí tiene suma atracción, pues en ella llevó el Cordero de Dios de mi alma la condenación. Hoy yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Me dará. Hermanos, ¿cómo están? ¿Qué les parece este ambiente? Muy acogedor, ¿no? El techo adecuado, cuando haga sol, ya no vamos a pasar frío, si Dios así lo permite. Amén. Sí. Solo la victoria puede ser posible con Jesús, con nuestro Dios. Y todo depende de su voluntad, ¿no? No tenemos que mirar otras cosas nosotros, solo pedir a Dios. Y Dios lo hará. Amén. Amén. Victoria en Jesús. La tristeza se refleja y el dolor te consume, el llanto de tus ojos no podrás ocultar. Hoy tus brazos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán. Caminando sin desmayar, no se fatigará. La tristeza te refleja y el dolor te consume y el llanto de tus ojos no podrás ocultar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. A Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. Muchas gracias una vez más, fuertes aplausos. Ahora sí vamos a escuchar, sí, la palabra de Dios a través de su siervo, sí, Pastor Andrés Lim. Por favor, reiterarles, sí, puedan poner sus celulares, apagarlos o en modo vibrador, muy importante. Entonces vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos a Pastor Andrés Lim. Sí, buenos días, hermanos, hermanas. Sí, buenos días. Sí, esta mañana sí pensamos, ¿no? Nosotros ese lugar no va a llenar, pero creo que falta lugares. Aunque ese lugar comprando, creo que falta ese lugar. Mejor otro lugar más grande. Sí. Porque los hermanos del Alto todos llegaron, trajeron invitados y familias. Entonces esta mañana, sí, primero vamos a ver, usted tiene la Biblia, el libro de Hechos. Esta mañana vamos a buscar el libro de Hechos, capítulo 8. Hechos libro qhawarisunchis capítulo pusaqmantapacha pisqalujmanta capítulo pusaqmantapacha pisqalujmantapacha ñawrisunchis. Saulopaqqa Estebanta wañuchisqankuqa allin karqa chay p'unchaykunapi Jerusalenpi iglesiaj contranta ashkha runas oqharikurqanku ñak'arichinankupaq tukuynin riqsiqkunataq ayqikurqanku Judeaman Samariaman ima. Apostolesllaña qhepakoranku Jerusalenpi. Khuyakuyniyoj runas Estebanta p'ampamuranku, paymanta manchayta waqaspa. Saulori iglesiawan astawan jap'ikusharqa, tukuchiyta munaspa. Wasimanta wasi yaykuytawantaj creejkunata jap'irispa qharista warmista ima carcelman wisq'aykucherqa. Jerusalenpi ayqej creejkuna maymanchus risqankupi willarqanku evangeliomanta. Jinapi Felipeta Samariaman chayaspa runaswan Cristomanta willarqa. Ashkha tantakamoj runastaj Felipej nisqanta tukuy sonqo uyarerqanku, rikorqankutaj jatun milagrosta ruwasqasninta. Millay supaykuna ashkha runasmanta llojserqanku sinch'ita qhaparispa. Ashkha suchu runas, cojos ima thaskirerqanku. Ajinamanta Samariapi may kusisqa karqa. Chay llajtapeqa uj runa Simón sutiyoj karqa. Payqa layqa runa kaspa runasta umankuta muyurachispa tukuy atiyniyoj kasqanta rejsichiranku munaspa. Tukuy runastaj juch'uymanta jatunkama Simonta allinta uyarispa paymanta nej kanku: Kay runaqa Diospa jatun atiynin, nispa. Runasqa Simonpa nisqanta kasoj kanku, imaraykuchus unaytaña chay layqeriosninwan umankuta muyurachisqa. Chanta Diospa reinonmanta evangeliota Jesucristoj sutinmanta ima Felipe willajtin, ashkha qharis warmis ima creeranku, bautizachikorqankutaj. Kikillanmantataj Simonpis creespa bautizachikorqa. Chaymanta Felipewanpuni purerqa, señalesta milagrostawan ruwashajta rikuspataj mayta t'ukorqa. Apostolesqa Jerusalenpi kashaspa uyarerqanku Samariapi kaj runaspis Diospa palabranta jap'ikusqankuta. Chayta yachachispataj chaymanta kacharanku Pedrotawan Juantawan. Paykunaqa Samariaman urayk'oranku. Chayaspataj Diosmanta mañakoranku creejkunaman Espíritu Santo qosqa kananpaj. Chaypacha Espíritu Santoqa manaraj mayqenninkumanpis jamusharqachu. Paykunaqa Señor Jesucristo sutinpi bautizachisqalla kasqanku. Chaypacha Pedrowan Juanwan creejkuna umankuman makisninkuta churakojtinku paykunaman Espíritu Santo jamorqa. Simonqa imaynatachus apóstoles creejkunaj umankuman makisninkuta churasqankuta Espíritu Santo jamusqanta ima rikuspa apostolesman qolqeta qoyta munarqa. Nerqataj: Noqamanpis chay atiyta qowaychis, ajinamanta pimanpis makisninta churarajtin Espíritu Santo paymanpis jamunanpaj, nispa. Ari kaykam ñawrinchis. Kunan paqarinpis ichari ashkha hermanos chanta kay La Paz qhawarispa jatun kaspa. Chanta kay La Paz qhawarispa mashkhata kaypi kawsanku 3000. Ari kunan p'unchay ashkha runas Tata Dios creespa astawanpis chanta creeytawan Tata Dios riqsiytawan ashkha runastaj kawsallankutaj ñak'ariywan sonqonkupi parlaspa. Paykuna mana sumaj reparakunkuchu iglesiaman jamuspa. Chanta paykuna ñawpajta yuyarinku juchallikusqankuta. Kayta, noqa phiñakurani, noqa mana maqanakurani, chantapis llullakorqani, chantapis suwani vecinoyta, familiastapis ñak'arichin. Ajina chay yuyariytawan chanta Tata Dios ñawpaqanpi Ari ñak'arispa chayraykus ashkha runas iglesiaman chayamuspa ari kay ñak'ariykunata sumaychay munanku. Ari chanta ashkha runas qolqewan jinallamantataq iglesia sirvini Tata Dios, noqa iglesia sirvejtiy Tata Dios bendiciwanqa, ajinamanta ashkha runas t'ukurinku, chanta uj wata, iskay wata, phishqa wata tukuy kawsayninta ajinamanta iglesiaman rispa astawanpis mana juchasninku ñak'ariyninkuta allinchay atinkuchu. Chanta imatataj ruwatinchis ashkha runas iglesia jamuspa waqanku chayri qonqorikuspa chanta juchasninku willaspa noqa kayta ruwani, kayta ruwani, chanta juchanta yuyariytawan chaypi waqaspa. Imaraykuchus ni jayk'aj chay juchankuta llimphuchay atinkuchu, chayraykus iglesiaman chayamuytawan imatataj ruwanku waqaspa chanta jucha pampachay mañakun, mañakun, mañakun ari juchallisqanman jina. Ari kunan parinpis ichari qankunapi ajina juchayoj kaspa chanta chayta llimphuchay munaspa. Iglesia ñawpaqenpi Tata Dios ñawpaqenpi Tata Dios bendicinanpaj astawanpis ashkha runas ari Tata Dios creenku astawanpis mana yachankuchu imaynamanta juchankuta llimphuchanankuta chayrayku sapa domingo qankuna rijunkichis ichari. Tata Dios yupaychayta imatataq ruwanku? Ari qonqorikuspa mañakuspa Tata Dios ñawpaqenpi ari juchay pampachaway nispa qankunapis ajinata ruwankichischu. Ari pampachaway pampachaway nispa juchasniykichis nejta aswanpas pampachasqachu karqa manachu ari qhepakuspa chay juchallisqanta yuyarispa chanta mana chay saqenchu allinmanta kawsananta. Ari ashkha runas kay iglesiaman jamuspa palabra uyarispa ari yachaqananti kay Tata Dios kutirimunamanta ashkha runas pantaykunku. No arrepientikuni nin chanta chaqamanta arrepientikuni imataq kay runaj sonqonman chayamunqa. Ari allin kaj chay chayaspa ari ashkha runas ruwankupis arrepientikuspa arrepientikuspa astawanpis ari juchan qhepakuspallapuni mana Tata Dios salvacionninta rispa. Chantapis ari chanta wakin ashkha runas chanta iglesiaman imatataq ruwanku ari noqa juchallini noqa suwani chantapis ari khuchichakuspa chantapis wakin wakin sipasas wawantapis abortaspis chay uj asesinato jina chanta chay ni jayk'aj qonqay atispa kay runa sonqonpi jallch'an chay tukuy imata chanta imatataj ruwan iglesia uyarispa chanta Tata Dios ñawpaqen willaspa willaspa Tata Dios pampachanqa astawanpis willajtinpis chay ratituchis ichapis sumaq sientekun ichari chanta watejmanta yuyarispa ruwasqanta chanta watejmanta anispa noqa kayta ruwani mana allin chay atispa astawan Biblia ñawirispa imanitaq hermanos. Ari cheqan allin kaj arrepentimiento chayan chay imataq kanqa chaypi chayamun salvación jucha pampachanamanta maypitaq qhelqasqa kashan qankuna tiyapusunkichischu San Marcos libro qhawarisunchis San Marcos capitulojmantapacha. San Marcos capitulojmantapacha qhawarisunchis versículo tomantapacha ñawrisunchis. Juanqa bautizasharqa ch'innejpi willasharqataj Diosman kutirimuy bautismomanta runaspa juchasninku pampachasqa kananpaj. Ari kaypi nishan chayqa Juan Bautistata ichari. Ari pay ch'in pampapi willasharqa bautizasharqataj ch'innejpi willasharqataj Diosman kutirikuy bautismomanta runaspa juchanku pampachasqa kananpaj ajinata. Chanta imaynatataq chaypi bautizashara? Ari chayta jap'inkichis chay qankunapis tukuy juchasniykichis pampachaspa pampachachispa. Ari ajina chayamuspa Tata Dios tukuy pampachaspi chari. Chanta utqhaymanta kawsayninchispi khuskamanta kaspa bendecispa llank'aspa chayrakus arrepentimiento imataq chay? Ari wakinku willaspa ichari ah kayta ruwani kayta nispa. Ajinamanta willaspa mana tukuy juchasninchis pampachatinchis chanta ari Juan Bautista imatataq ruwashan bautizaspa. Ari chanta runa chayta jap'itawan imatataq jap'inqanku? Ari kunan paqarinpis sunquykichispi juchasniykichis karaman qunqayatispa mana chay jucha pampachatispa kunan paqarin uyarispa sumaqmanta imataq Tata Dios kutirimuna. Ari chay arrepentimiento noqa chayta yachaqaspa sunquyman chayaspa ari chantapis jucha pampachaypis chayallanqataq amen hermanos. Chantapis hermano pero ah noqa salvapi noqa entendeniña noqa salvo kani. Ari wakin runas ninku ah mis hermanos uj arrepentimientolla nin mana chaychu arrepentimiento sapa kuti kaspa ari uj arrepentimiento uj kuti chari. Chanta kawsayninchispipis ashkhas ninku ari noqa pantaynin kanin ari. Chanta Juan Bautista ari chay arrepentimiento jaywaspa bautizaspa. Ari chanta ah noqa salvapini Pastor Andrés noqa entiendeniña noqa salvaña kani mana juchay kanchu. Chantapis kawsayninpi kunan pari ari chay arrepentimiento chaytawan ari imataq chayallanqataq nin ari salvación chayaspa qolqemantapis unquymantapis. Ari chaypi chayamus imataq chayamunqa salvación chaymanta salvasqa kanman. Ari chayraykus kunan p'unchay ah no cristiano ah ama niwaychu ninku cristiano astawan millay suwamantapis nispa cristiano astawan tukuy runasmanta ari cristianos paykuna aprovechanku Tata Dios palabranta. Ari qhasilla Tata Dios sutin uqharispa chanta imaynatataq kawsanku? Ari chanta Simón sutiyuq kaspa ari chanta pay qhasilla evangelio jinallata kunan parinpis qhawarispa hermanos ari juchayuqpis mana atispa chanta uyariytawan ah Pastor Andrés nin Sonqonchisman arrepentimiento chayamuytawan huchamanta pampachasqa katin. Chanta tukuy huchas llimphuchasqa k'atin, chanta Tata Dios kuskamanta kasu vencispa kawsaynin yanapaspa chay hatun bendición. Ari chanta salvación p'atin nin. Ari kawsayninchispipis tiemponchis ñak'ariykuna phutiykuna chantapis. Ari chantanapis ashka ñak'arichamuspa kawsaynin mana Tata Dios salvación hap'ispa mana riqsiyatispa Tata Dios llank'ayninta astawan kunamparinqankunapis. Ari chanta chaypi Tata Dios yanapintarispa. Ari ajinamanta huchamanta pampachasqa kana Bibliapi lawsin iskay discípulos hatuchis iskay discípulos Jesús pata. Ari chanta chay discípulos nejta arrepentimiento nejta rijuchispa chay iskay runas nejta imataj arrepentimiento cheqanmanta kasanta. Chanta pitaq chay iskay discípulos kanku ujnin Pedro ujnintajri Juan. Judas Iscariote paykuna kanku discípulos. Ari chantapis. Ari chanta imatata kaspa Pedro chantapis pitaq. Ari chanta astawanpis kawsaynin wajinamanta ujnin Ari chantanapis uyarispa kay arrepentimiento chanta Tata Dios khakuninta tarispa Pedro hina kaspa. Ari chanta astawanpis Judas Iscariote hina Judas Iscariotepis. Ari chanta Tata Dios kamachinikas chanta Tata Dios qasachaspa. Ari chanta ñawpaqmantaj discípulos paykuna Tata Dios creespa Jesucristopi. Chantapis implan Tata Dios palabran. Ari qankuna tiyapusuykichis San Mateo. San Mateo chunka suqtiqmantapacha ñawrisunchis. Capítulo capítulo chunka suqtimantapacha versículo chunka quincemantapacha ñawrisunchis. Cesarea Filipoman chayaspa Jesusqa yachachisqasninta taporqa runata runaq churinta pi kasqantataq ninku nispa paykunataq rinaranku. Ari chanta wajkunataq Jeremías chayri profetaman ujnin kaq nispa Jesús tapullarqataq qankunari Pi kasqantataj niwankichis nispa. Chanta Simón Pedro kuticherqa qanqa cristiano qanqa cristiano kanki kawsaj Dios churin nispa. Chanta Jesús nerqa kusikuyniyojmin kanki Simón noqa Jonaspa churin kasqayta. Ari chanta Jesús tapurqa chanta Jesús kutichisqa Jesús runas imaninkutaj nispa. Ari chanta qan pitaj kasqaytataj ninkichis nispa chanta discípulos Pedro parlaspa. Ari chanta chay chunka iskayniyoj discipulosmanta imaraykutaj Pedro parlarqa. Ari chanta parlas Pedro imatataj Pedro kutichara qan kanki Tata Diospata churin nispa. Ari chanta kanki Mesías Salvador Jesús uyariytawan. Ari qhawarillasuntaj versículo chunka sojtiyojmanta. Chanta Simón Pedro kuticherqa qanqa Cristo kanki kawsaj Diospa churin nispa. Chanta Jesús nerqa kusikuyniyoj kanki Simón Jonaspa churin kanki tatay chaytaqa sut'ichasunki noqataj niyki Pedro kanki nispa. Ari chanta chay yachay pimantataj chayamorqa hermanos. Yachaykimanta ni llawniykimanta mana Pedromantachu karqa. Pitaj chay yachayta jaywarqa. Ari chanta Tata Dios chay khuyaykuyta jaywaspa Tata Dios munan. Chanta ari chanta chayma iglesia ruwaspa nin chanta mana ni pi ari urmachiy atinqachu. Chay bendición jaywaspa chanta uyariytawan Pedro imaynatataj reparakura. Imaynatataj Pedro reparakura ari kunanpaqri ari qankuna hermanos espiritual. Ari chanta qankuna imaynataj sientekunkichis. Ari chanta Tata Dios bendecispa chaypis ari sientiku Pedropis ari sientispa kusisqa kashani Tata Dios kamachinkas Tata Dios jaywawan ari kusisqa kaspa. Astawanpis uj ratolla kasqa qhawarisunchis imata kaypi qhalasqa kashan. Versículo 21manta. Chaymantapacha Jesusqa yachachisqasninwan willaj karqa qallarirqa Jerusalenman. Ari chanta Pedroman Jesús willaspa chanta ahora chayamunña noqa wañusaj juchasniykinejta. Ari chanta 22 tiyapusunkichischu chanta Jesús erpa Pedro kuticharqa watejmanta Pedro ichari ari 12 discípulos chanta paykunastapis pitaq niykis noqa kasqayta chanta pitaq astawan apritata kuticharqa aprita maki oqharispa noqa kani Pedro nispa. Chanta Tata Dios munayninnejta cruzpi ñak'arichisqa kaspa chanta chaypi tukuy juchasniyki pampachasqa kaspa. Ajinamanta Tata Dios qankuna bendecispa. Chanta Pedro uyarispa watejmanta maki waqarispa. Chanta palankay versículos kay 12 kashan chayta. Jinapi Pedroqa Jesusta sapallanta wajnejman pusaspa k'amiyta qallarerqa Señor Dios tata amapuni chayta munachunchu ama chaytaqa parlaypischu nispa. Ari chanta Pedro maki waqarispa imatataq nerqa? Kaypi nishan. Jinapi Pedroqa Jesucristo sapallanta wajnejman pusaytawan k'amiyta qallarerqa Dios tata amapuni mayta munakuwan chayta munachunchu nispa. Chanta Pedro imatataq uyarerqa? Noqa wañusani chanta kawsarimusaj. Chanta t'ukuris hermanos qankuna puñunkichischu manachu? Manachu puñunkichis? Ari manachu puñunkichis noqaman gustawan tukuy p'unchay puñuyman iskay p'unchaytapis puñuyman. Noqaman flotapi viajana gustawan. Mana ni pi mana niwanchu. Ari chanta puñuytawan nispa rich'arispa ichari yarqawan chanta mikhuna mask'aspa. Chanta uj semanamantachu kawsarimurqa? Uj watamantachu? Hasta 15 p'unchayllamanta ichari hermanos 15 p'unchayta. Noqa kawsarimusaj nispa. Astawanpis Pedro uyarispa. Wañuytawan Señor Jesucristo wañuspa. Ari Pedro nispa Señor manan amana wañunaykichu tiyan nispa. Ari Jesucristo milagros ruwaspapis yakupi purispa wañusqa kawsarichispa. Chanta Pedro mana creatispa imatataq nerqa? Ari khuyarikuy nispa. Imatataq niyta munan khuyarikuy ninchay? Kay mana pasananchu tiyan ichari. Chayraykus Khuyarikuway Señor nispa. Ari qankuna puñuschanta ah khuyarikuy hermano ahintachu parlankichis ari pisha puñun chanta ah khuyarikuy hermano ah khuyarikuy ahintachu parlan imaraykutaq Pedro ahinata parlan khuyarikuy nispa. Ari sinch'i llakikuspa Jesucristo wañuyninmanta mana pay yachanchu. Chanta kaypi Jesucristo kutichispa capítulo 23 nishan Jesustajri kutirikuspa Pedroman nerqa riy chaymanta Satanás qanqa misk'achiyta munawanki imaraykuchus mana Diosta imasniypichu chura yuyashani mandamientoqa runaspaj imasnillanpi nispa ari Jesucristo nispa ichari Pedro Pedro ari Pedro karqa pay discípulo tukuy p'unchay Jesucristo ladonpi aswanpis Pedro ari chanta chanta riy chaymanta Satanás nispa ari Pedro Satanás hermanos ari Jesús lentes necesitan ari Satanás uy no kani Satanás ari Pedro Jesucristo discípulo chanta Jesús parlaspa Jesús ari kaymanta Pedro imaraykutaj nerqa riy kaymanta Satanás ajinata nispa ari kaypi hermanos manachu qankuna yachankichis pitaq coreano pitaq japonés chayta ah coreanochu ari tata Diosñataq qhawan jinachu ichari supaytawan tata chanta pitaq Ari chaymanta qanpatash nini ayshani munay aswanpis chay khuyakuy tata Dios haywasunki. Ari aswanpis kunan hasta ura ñawirispa kikin runallataj. Ari kaypi nishan riy chaymanta Satanás nispa. Ari kawsayninchispis hermanos suma allinmanta uyarispa noqanchis Pedro hina kasuspa ari tata Dios kawsaypi llank'aspa chantapis ari kikin hermano ah supay riy kaymanta ari ajina nispa. Ari kaypi nishan riy chaymanta Satanás qanqa misk'achiwachiyta munawanki nispa chanta Jesús Pedroman parlaspa. Ari San Mateo capítulo 26mantapacha versículo 60 apretad mis hermanos. Adri Pedro Payri tukuypa ñawpaqenpi nerqa mana payqa rejsinichu nitaj yachanichu imachus nisqanta nispa. Paykuna llojsiytawan waj sipas kamachinanta payta rikuspa chaypi Jesuswan kasharqa nispa. Pedrotajrí juramentowan nerqa mana pay runa rejsinichu nispa. Uj chhikanmantawan chaypi kashajkunataña Pedrowan nispa. Ari chanta Jesús jaywaytawan soldados ruwanusman Ari chanta Pedro noqa ni k'ikachirisaykichu nin wañunaykatim saqasha mana ichari. Chanta Jesús Pedro qhawaspa qan kunan ch'isi qhaschawanki nispa. Ari manaraj galluta takishajtin kiskutita qan qhasachawanki nispa. Ari chantapis Pedro yuyarinanpaj. Ari chanta Juanqa Jesús kisakutukichispa. Ari chanta nishan Pedro imatataq rurarqa yuyarispa. Ari Jesucristo nisqanta. Ari manaraj gallo waqashatin kisakuta qhachiwanki nispa. Ari tukuy kasnin ch'ipawi ch'uspa chanta kinsa kutitapis yachani chari. Iskay kinsa ay chanta kisa manachu kinsa nispa. Chanta kawsaqasnin Pedro tres Ari chanta Tata Dios kachaspa. Ari qankunapis Pedro hina ichari qhasachaspa Tata Dios palabranta. Kinsa kaj apita ari ajinachu chay munaspa. Ari chanta pay waqaspa uyariytawan mana nik'aj qonqay atispa. Amén hermanos. Imarayku Jesús ajinamanta nerqa kinsatawan. Ari chay Pedro, ah, ah. Ari chanta, ah, mana yuriyta munanichu. Kawsayninchispipis ashkha ñak'ariykuna palabrata Dios palabra qhasachaspa. Ari Pedro kawsayninpi Tata Dios Jesús llank'aspa hatunmanta. Imatata Pedro kawsayninpi llank'an? Chantapis uj uywa imata sutikun? Ari kay señor Gallo. Kokyo ari chay. Ari chay nisqanpis qhipakuspa paypi. Kawsayninchispipis hinallatata Dios imatas uyarin ah watejmanta hina qhipakuspa iglesiapi ashkha hermanos qolqe mañarispa parlanchis ama hermano pura mañaychischu nispa ruwayta munankichis chay. Ari astawanpis mana tapurispa mana imas hermano pura chanta enemigo hina qhapakuspa chanta ah iglesia imakutaq hina. Chanta imatataq ruwanku? Sonqo manchasqa imataq chayan? Chanta Jesús ari Pedro kawsayninpi chayta astawanpis Pedro ni jayk'aj qonqakunapaj imataq chay astawan ari kay kinsa uj iskay kinsa. Kokyo ari chay gallo kawsayninchis chay ari arispa ah no Jesucristo palabranta saruni nispa ah noqa mana hina ruwani. Ari chanta watejmanta ari watejmanta ñawpajta imataq ñawpakaq llank'arin uj iskay kinsa mayqintaq iskay kaq pis mayqintaq ari iskay yanaparqa kawsayninpi pay ruwananpaj ichari. Ari noqa nisqa ah mana qhasaschu noqa ari pay wañuna kantipis noqa wañusaj ajinata pimantaq nirqa Jesusman. Ari chanta Jesucristo palabra hina qhasachaspa chanta maldicispa. Chaymanta Jesús llank'arqa. Ari chanta kaypi chayta yuyarikusqa imanintaq? Chanta Pedro yuyarikorqa Jesús chay nisqanmanta manaraq gallo waqayta kinsa kutin ninki mana riqsiwasqaykita nispa. Ari Jesucristo palabran saruspa ari kawsayninman ñak'ariy chayaspa. Chaymanta Pedro sapa kuti ñak'ariykuna hamuqtin ñawpaqta yuyarin. Imatataq yuyarin? Uj, iskay, kinsa. Chanta kokyo ajinata gallo. Ari qhawayninman hina. Ari noqa ñak'arini astawanpis Jesús nisqan astawan sumaqmanta. Ari chanta Jesucristo palabran ari chay chaqamanta ajinamanta kawsaynin ari sumaq yaspichir chayrayku Hechos libro ñawirispa mayk'ajtaj tinkukun ari parliton tinkuytawan imatataq Pedro ruwarqa? Ari pay limosna imatataq Pedro Juan ruwarqanku? Amana tiyapuwanchu quripis ni qolqepis astawanpis noqa tiyapuwasqayta kawsay kaypi tiyapuwan chay Señor Jesucristo naqta chanta imanirqataq makipis sayariy nispa. Jesús oqhariyta munaspa astawanpis Pedro ari mana ruwayatispa noqapitaq kani imata sayarichiyman ari mayqata chaqamanta noqayta oqhariyatiymanchu manachu ari mayqintaq chaqamanta Jesucristo sonqo oqharispa astawanpis Pedro apitaq noqa kani imaynatataq oqhariyman mana atinichu chanta Pedro yuyarikuspa imatataq yuyarikura? Ari qankunas Pedro hina qonqarpankichis. Uj iskay kinsa chanta gallo chikokyo ah mana noqapi suyasaqñachu nispa. Chanta imatataq rijullarqataq? Ari Jesús palabra yuyarispa chay sutikun arrepentimiento. Imata arrepentimiento hermanos? Ari yuyarikuna imatataq yuyarikuna? Ah noqa munayninman hina kawsarani. Chanta ñak'ariy chayamuspa. Ari chanta ari Jesús palabranta yuyarispa chay sutikun arrepentimiento. Amén hermanos. Imata arrepentimiento? Yuyarispa Tata Dios kawsaychispi llank'asqanta mana chay kinsa kaq k'alluchu astawan kanaq astawan ari kawsayninpi kawsayninchikpi Tata Dios llank'aspa yuyarinanchispaq chanta yuyariytawan ah kay tiempo ari noqa kawsarani astawanpis ñak'arishaspa ari aswanpis noqa Jesucristo palabranta creesaq Tata Dios palabranta ari chay sutikun arrepentimiento hermanos. Ashkha runas ari kawsanku ninkuman hina chayraykus palabra Tata Dios palabranta qhasachaspa chanta kawsayninman chayamun ari ñak'ariy kawsay kaypi rijuinsi imantataq Pedro arrepientikusqanta chanta waj discípulo imayataq sutikun Judas Iscariote qhawarisunchis Judas Iscariote. San Juan capítulo 15 pacha chayta qhawarisunchis versículo pacha ñawrisunchis. Kaypi nishan Pascua fiestaman qayllaña kashaqtin Jesús yacharqa hora chayamusqantaña chay pachamanta Dios Tataman ripunanpaq imaynatachus kay pachapi Paytaqa kajkunata munakorqa, ajinata paykunataqa tukuy tukuy karqa, ajinata paykunataqa tukukuykama munakorqa. Cenata mikhuchinanta Simón churin Judas Iscariote. Ari kaypi Jesucristo chayaspa ichari horan chayamusqan yachaspa chanta ari kay pacha saqeytawan chanta wañuspa ari maypicha tatan kashan chayman rinanpaj imatataq niyta munan. Ari kay yachaspa chanta discipulosninman chanta jinata nin. Ari noqa munakuni nin maykamataq mayk'ajkamataq munakusqa. Ari wiñaynintinpaj nin. Ari matrimonios mayk'ajkamataq munakun. Sumaq misk'i wayk'uqtillanchu munan mayk'ajkamataq munan. Abrazas much'as munan mayk'ajkamataq munan. Ari mana rimanankama munakun. Mayk'ajkamataq munan. Achkha qolqe haywaqtinchu munan mana haywaqtin chunka waranqa haywaqtin munakunchu. Jesús mayk'ajkamataq munan nin. Ari wiñaynintinpaq nin chay niyta munan. Ari mana noqanchismantachu dependen mana discipulosmantachu allinta ruwan mana allinta. Ari discípulo manapis allinta ruwanchu aswanpis Jesús imaynatataq munanku wiñaynintinpaq chayta parlashan. Ari munakuyninchis mayk'ajkamataq. Ari mana rimanawankama ari chaykama munaspa. Ari Jesús munakun wiñaynintinpaq ruwanchu manachu. Chanta versículo iskaymantapacha supay yaykuytawan llank'ayta qallin chanta supay churasqa nin Judaspata sonqonman. Chay supay pantayninnejta Judas Iscariote hap'ikuspa chanta chanta kay yuyay hap'itawan supaymanta ari Judas Iscariote. Versículo iskay chunka phishqayuq ñawirisunchis. Payta Jesús qayllanpi kaspa taporqa Señor pitaq chayri nispa. Chanta parlarispa qankunamantapicha vendewanqa nispa. Chanta cruzpi noqa ñak'arisaq aswan ama llakikuychischu chanta noqa kinsa p'unchaymanta kawsarimusaq ajinata ajinamanta tukuy huchasniykichis llimphuchasqa kanqa. Chay Tata Dios munaynin. Chayrayku samuni kayta ruwaq chay Tata Dios munaynin. Chanta ujnin discipulonmanta yachayta munarqa. Pitaq qanta bendisonqa nispa taporqanku yachayta munankichis ichari. Pi saqrataq ari bendisonqa Jesús niway. Ari pitaq noqa yachayta munani imaykutaq yachayta munarqa. Ari iglesiapipis ichari pitaq noqata maldicion ari pitaq noqa contraypi riman pitaq parlan iglesiapi noqa ñawpaqpi parlanay tiyan noqa yachayta munani. Imaraykutaq yachayta munan. Chanta Jesús parlaspa kay jawq'a t'antasqa thaywasaq ari pay vendewanqa chanta Jesús t'anta jawq'achaytawan pimantaq jaywarqa. Pimantaq jaywarqa, hermanos? Ari, Judas Iscarioteman jaywaspa. Qhawarisunchis versículo Jesús kuticherqa pimanchus t'anta chhapuspa jaywasaj chay kashan nispa. Chanta Jesús t'antata chhapuspa Simón churin Judas Iscarioteman jaywarqa. Chaypacha t'antata Judas mikhuykusqantawan payqa sonqonman Satanás yaykorqa. Jinapi Jesús payman nerqa, ruwanayashanki chaytaqa usqhayta ruwamuy, nispa. Ari, kaypi yanapasoj hermano, pitaq kanman? Ari, Judas Iscariote necesitani. Pitaq Judas Iscariote kayta munan? Ari, kay qayllamanta. Ari, kay qayllapi pitaq Diácono Eduardo? Ari, kaypi chanta q'ot'antata pimantaq jaywan? Judas Iscarioteman. Ari, chanta kay Judas Iscariote sajra. Ari, pay diácono ejemplo rashanchis pitaq pay Judas Iscariote. Ari, chanta nin ruway apurata nispa. Ari, jaywanimantataq munan? Chanta Judas palas, ruway apurata nis imantataq niyta munan? Apurita wañuchiway. Crucificuy apuritata nispa parlashan. Chanta Judas Iscariote uyariytawan ichari. Judas Iscariote imatataq ruwarqa? Judas Iscariote jaywaspa sacerdotesman ancianosman. Chanta sacerdotes ancianos ñak'arichispa ichari. Kaypi Jesús nispa. Chanta Judas Iscariotechu Jesús tonchin. Pitaq wañuchin. Qankuna Jesús wanchiyta munankichischu? Qankuna Andrés Lim wanchiyta munankichischu? Mana ichari. Ari, qankuna noqata wanchiyta munankichischu? Mana ichari, mana ni. Hinallamantataq ni pi Jesús wanchiyta munarqachu astawanpis Jesús nirqa ruway apurata nispa. Ari, supay wanchiyta munaspa. Astawanpis Judas Iscariote mana munaspa. Chanta Judas Iscariote ukhupi Bibliaman hina chanta q'ot'antaywajtin chanta Judas Iscariote yaykusnin pitaq yaykurqa? Supay yaykuspa. Ari, imallataq rijukun? Diácono rijukun ichari. Ari, mana rijunkichischu chay sajra espíritu. Pitaq Judas Iscariote yaykun? Supay. Chayraykus qankuna necesitas, imata necesitankichis? Iglesiata, siervota. Ari, qankuna mana rijuspa. Chanta discípulos tukuy uyarispa. Ari tukuy discípulos ari chaynikuspa chay sajra. Chayraykus Pedro ari chujchanta aysamuspa ay sajra imaynataj jina ruwawaj Jacobopis ay imaynatataj jaywan Marcospaj ari kay sajra. Ari discípulos tukuy rikus imatataj ruranku pay jaywasanta chanta phiñakuspa sonqonpi chanta uj k'ulltu jami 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 kayman ari Judaskata jami kayman chayta imatataj rurayta munara tukuy maqay munaspa. Ari discípulo mana rikuspa chanta paypi yaykuspitaq yaykurqa supay. Chayraykus Jesús nispa ruway nin. Hasta Jesús discípulos imatataq ninku ah pay jaywanqa puritata nispa. Ari chanta pillacirun ah kikin sonqoyuq chay wajinamanta kaspa. Chanta bendito Judas Iscariote pay ñak'ariypi kaspa. San Mateo San Mateo iskay chunka pusajniyuqmantapacha. Chanta jap'ichej Judaspa Jesús wañunanmanta juchachasqata rikuspa sonqonta nanachikorqa 30 qolqestataj kutichiporqa kuraj kaj sacerdotesman. Ari chanta Bibliapi nishantaj 30 qolqeta kutichiporqa kuraj kaj sacerdoteman nin. Ari Judas Iscariote ari kutichiporqa nin. Chanta nishan paykunatajri nerqa juchallini qan mana juchayojta wañuchinay kasqa jaywaspa nispa. Ari sacerdotes ancianos chanta Judas Iscariote ima ari pitaq jaywarani ari ari imatataq qankuna kayta yachankichis. Ari pay Jesús. Ari chanta jaywaspa. Ari chanta maki jap'ispa. Chanta Judas Iscariote ari jaywaspa. Ari chanta sacerdote ancianos. Ari chanta pitaq Jesús sacerdotes haywan wañuchisqa kananpaj. Judas chayraykus hermanos qankuna ñak'arinkichis. Pitaq haywan? Supay haywaspa. Supay ukhuman pitaykun. Ah, Judaspa ukhuman pitaykun supay ichari apente nispa. Chanta, ah, imatataq noqa vendesaq pay Jesucristo. Ah, ama llakikuychu pay atiyniyuq, pay lloqsimullanqa. Ari chanta Judas Iscariote. Ah, entiendenkichu? Ari, Señor, noqa sumaq entiendeni. Chanta haywaspa, qankuna San Juan manachu ñawirinkichis uj warmi. Ari, imaraykutaq pay khuchichakun? Qosayuq wawasniyuq kaspa chaytachu p'akiyta munan? Ari chanta chaykuspa. Ari chanta munaykuna chayamuspa. Ari supay pantachispa. Chanta supay Judas Iscariote hap'itawan. Judas makinnejta. Ari Judas Iscariote hap'ispa chanta haywachin. Ari pitaq Jesús haywan. ¿Entienden, hermanos? Ari pitaq maqanaki ajinata. Ari pitaq ajinata munan warminpis maqaspa wawasñak'ispa ni pichari astawanpis ajinata. Ari maqay chanta. Ah, saparasta palanchiri urato umaqaytawan ch'inchi nispa. Ari palanchata. Ah, uj kutita maqay. Anoqa kani kani. Chanta supay haywaspa. Ari chanta haywata Jesús imanta Judas Iscariote. Ah, noqa haywarqani Judas Iscariote cree, imatataq cree? Noqaran pitaq ruwan. Ari supay ruwaspa. Tata Dios palabranman hina Jesús nisqa. Ah, noqa cruzpi ñak'achisqa kasaq chay Tata Dios munaynin cruzpi ñak'achisqa kaytawan tukuy ari runas huchamanta pampachasqa kanqanku. Astawanpis chaypi supay ari ruwaspa. Supay makiyuqchu? Imatataq supay necesitan? Judas qolqa munankichu? Ari, ari. Noqa yanapasayki. Chanta iskaymanta imatataq ruwanku? Ari qolqi kutisunkichu? Ari noqa yanapasayki ashkaqanaykipaq ajinata kuskachakunku. Chanta imatataq ruwanku? Chanta imatataq ruwan? Ari chanta ari Judas Iscariote. Sumaqtachu vendinki? Imata kanki? Ah, qan imataq vendinki? Ah, qan kanki saqra. Ari, no saqra kani. Ah, chanta imaraykuta qan kawsanki ajina ñak'arichispa? Ari, aswan sumaq kanman ñak'arichispa. Ari, Judas qan wañuy. Ari, qan manchikunki wañuyta, astawanpis qan kanki saqra. Wañuy, wañuy. Ari, qan sipikuspa wañuy nispa. Ari, ajina p'itan chanta. Ari, sinch'imanta wañuspa. Ari, chaqamanta supay wañuchispa. Ari, supay mana Jesús hap'in supay, mana Jesús hap'i supay. Parlamunchik, ah, Jesús wañuy. Jesusqa mana servinkichik. Jesús supaypa nisqanta uyarimunchik ni hayk'aq. Ari, supay kayta yacharqa chayraykus. Ari, pay kikin sunqu karqa supaywan qolqe munankichu? Ari, noqa yanapasayki. Ari, kikin sunqu kaspa chanta yaykuytawan Judas Iscariote makinpi p'itawan ari jaywaspa. Ari, chanta unchiytawan supay watejmanta. Ari, kusapacha vendinki, sumaqta sentikunki? Ari, qan kanki saqra, imatataq ajinata wañuchiwaj? Chanta watejmanta supay imanitaq? Ah, saqra kanki wañuy, Judas Iscariote. Ari, saqra kani. Ari, mana ni yanapanichu chanta imatataq ruran? Waqaytawan. Ari, chanta chaypi sipikuspa chanta waqaspa, ah, saqra kani. Chanta ajinata wañuspa. Imaynatataq wañuran? Ari, sipikuspa, imaynatataq sipikunku? Chanta ajina wañuspa, mana prito wañuspa. Chanta waqaspa, phiñakuspa. Ari, Ama kawsaykipaj qonqaspa. Ari ajinachispa Pedro. Pay. Imatataq Pedro arrepentikura? Yuyarispa. Ari noqa kawsarqani munayniyman hina. Noqa Jesucristo palabrallanta creesaj astawanpis Judas Iscariote. Judas Iscariotepis willaspa. Chanta pay palabra yuyarikurachu? Jesuspa palabran yuyararqachu? Mana ruwashaspa Jesús imanartaq San Juan 13 Ari pay munakurqa wiñaynintinpaq nin. Ari noqa manapis allinranichu astawanpis nin munakuwasanta. Ari pay confiaspa chanta mana bendiciaspa. Ajinamanta picha mana imahina kawsan chay chaykuna kanku ari supaypata yanapaqnin. Imaraykuchus Judas Iscariote hina ruwaspa kunan chayamun palabra rinapaq chanta supay imatataq ruwanqa. Ari Judas Iscariote munan qolqeta. Ari tukuy mana qolqechu gustasqanki. Ah, k'acha sipas gustasunki. Ari sapa wajinamanta. Ah, qan universo munankichu? Qan lote munankichu? Ari sapa uj wajinamanta. Ari supay yaykuspa chanta makipi p'itawan ajinata ruwan. Ari chanta kay pacha saqaytawan ch'usaqlla. Chanta imanintaq? Ari chantas. Ari supay tukuchaspa. Ari sumaqta chuyarinchik hermanos. Ari chay Bibliaman hina laqsin iskay niqta Dios ujninqa Pedro niqta pantaykun huchallispa. Ari aswanpis chaypi yuyarispa chanta ah mana chay kawsayta munanichu. Noqa munayman hina kawsani chaymanta manaña munayniman kawsaspa aswanpis tata Dios palabranta creespa. Chanta Judas Iscariote niqta imaynata? Ari chanta imatachu supay Judas Iscariote ñak'arichin hinallatataq kay vida de creencia chanta salvación p'itawan Kikillanmantataq supay qayllawanchis chanta parlaspa. Ari chay arrepentimiento tukuyta salvan Tata Dios instrumento churaspa chanta Judas Iscariote jaywaspa noqa ruwani. Ari pantekito noqa ruwasaj chantataq mana ruwan chay ari munayninman hina kawsan chay maymanta apasunqachis ari ñak'ariyman supay ari tukuy ñak'arichispa chanta wañuy qhipakuspa. Ñawpaka Corintios capítulo suqtamantapacha 15mantapacha ñawrisunchis chaqamanta mikhunaqa wisapaq wisataq mikhunapaq chaywanpis iskayninta Dios chinkachanqa cuerpoqa mana khuchichakunapaqchu mana chayqa cuerpoqa Señor Señorpata Señorta cuerpojta ari kaypita Dios chay kawsayta haywanchis salvación tarisqanchismanta chay cuerpo haywaspa. Ari kay cuerpo imatataq necesitan ari mana mikhuna mikhuptinchis kallpa kan chayraykus cuerpo necesitan mikhunata. Chanta Dios. Ari tata Dios imaninta. Ari kay yachayninchis mana chaqamantachu nin. Ari cuerpo mana khuchichakunapaqchu nin aswanpis tata Diospaq. Ari Bibliapi kay lawsanchik khuchichakuna imata khuchichakuna chaynejta nuqa kaypi yachachisaq. Ari qusayuq kaspa waq warmita tarin. Ari chay sutikun khuchichakuy. Ari qhipapi hermanas chayta entiendenkichischu. Ari diácono Eduardo pay enamorakuspa kunan warmin. Ari hermanapis Eduardo qhawarispa munallantaq. Electricidad imantaq aysaspa. Chanta kuskamanta kawsayta munaspa. Chanta kasaraspa kan matrimonio chari astawanpis tiempo pasaqtin Ari maqanakuykuna kaspa chantapis hermana mana uyariyta munaspa diaconopis nillataj uyariyta munaspa. Ari ñawpajta ah mi amor ayna parlan chan tiempo pasatin chiriyaspa imaynatataj parlan mi amor ari apu jina uchilla chanta ni mi amor nillanpischu. Chanta wasi qhawajtin chaypi maqanakuspa mana entiendespa chanta diacono empresapi llank'aspa. Ari chanta diacono empresapi trabajan chanta chaypi kan sipasas chanta sipas ay diacono ari noqa rijuna sumaq kasaykita chanta sumaq parlaspa imatataj munan warmi qharispa ah ari maqanakuspa wasipi chanta sipasta qhawaspa diacono diacono ah sumajmanta. Ari ajinata parlajtin imatataj ruwan ah kay sipaswan ajinata parlawan chaypi samariyta munaspa chanta ah sipas imaraykutaj ajinata parlanki ah diacono cafecito nispa ah yakusapachus mashkhataj cafecito. Ari chanta cafe invitaspa chanta jina pasajtin imatataj munan ari chanta hermano chhikamanta chhika sonqon kaypi samariyta munan chanta. Ari chanta jinata purispa chay sutikun Bibliapi nin ari chay sutikun ari khuchichakuy warmi saqetawan waj warmiwan ripun. Ari Bibliapi llajtata nin cuerpo mana khuchichakunapaqchu nin astawanpis Señorpaj. Noqanchis uj p'unchay kay pacha munakuspa noqaman qolqe gustawan noqaman munayniyman jina kawsay munani. Chanta ari ajina kawsay chayamuspa ari chaypi tarispa Señor Jesusta. Ari pay munakun chanta astawanpis pay juchasninchiknejta ñak'arichisqa kaspa chanta Señor qayllamuspa. Ari chanta salvación hap'itawan ari kay ashkha munaykuna kay pachapi ima munaykunataj ari qankuna kay pachapi kawsaspa manachu imatapis munankichis. Ari p'acha munaspa imaynataj mana p'achayoj purinman chanta mikhuy munaspa ari chanta maypitaj puñunqa ari tukuy munaykuna astawanpis salvación tarsinspitaj qosanchis Jesús imatataj niyta munan ari Jesuswan kaspa Jesús tukuy jaywanqa imata munanki p'achata wasita mikhunata warmita. Astawanpis iglesia ukhupipis salvación hap'is imatataq qhawan ari kay pachaqa imataq kan. Ari chanta ripuspa ari paykuna sinasinta ripuspa makin hap'ikuspa imatataq reparakunki? Ari kaypi ñak'arin imaykataq ñak'arin? Ari imaraykuchus ari mun warmi munakun chanta ñak'arin hinallataq ari ashkha hermanos salvasqa kaspa chanta ari kay pacha qhawarispa tukuy munaykuna chanta ripunku. Pitaq qaytawantaq ripunku? Ari Tata Dios aspa ripunku chanta aycha munayninman hina hunt'a kay warmi waj warmi ahinata kawsayninta ch'ikllishaspa chanta warmimantaq qhepakun ñak'arispa Bibliapi nin ari cuerpo mana khuchichakunapaqchu nin chanta cuerpo Señorpaq ari chay cuerpo Señorpaq kaspa Señor kawsanqa cuerponchispaq ari ajina saqespa chanta ripun ah warmi yanapanqachu mana ichari phiña ari ñak'arispalla chanta uthimanta qosan kutiqtin ari uthiman ah warmi sumaqmanta ari chanta atiqmanta tiempo ripullantaq chanta watiqmanta hina kutispa warminman ah kayllapi nuqa kusa kasaq ari imapasaq kay warmi ah kay sipas chanta warmin ari mana allin sientekuspa chanta qosan imataq ah warmi chanta warmi much'ayta munanchu imatataq haywayta munan ari chanta warmi imatataq ruwayta munan ari maqaspa ichari ari imaynata hina qayllanman ichari ari chay kuskaypiqa lasa kashan ari ñawpaqa Corintios mana yachankichis qankuna cuerpoykichisqa Cristoq cuerpon kasqanta chayta Cristoq cuerponmanta qechuspachu phisu warmiq cuerponman ujchaykukunman? Ni imarayku. Chayri manachu yachankis ari kay cuerpo kay tiyakun ari warmiyuq kaspa astawanpis cuerpon ari munayninpaq hina. Imatataq cuerpon munan? Yaraqa mikhuyta munan. Sayk'usqa kaspa samariyta munan. Chanta tiyakun ari aycha munayninpaq kawsaspa chanta aycha munayninman hina ripuspa. Ari chanta chaypi warmin ñak'arispa chanta salvación hap'ispa Señor Jesús. Jesús wasanchis kaspa chanta chay Señor Jesús saqaytawan ripun. Ari Bibliapi nishan. Phisu warmi hinachu kayta munankichis aynata Bibliapi tapurishan. Ari tiyapuwanchis chaqamanta wasanchis pay munakuwanchis. Chayri manachu yachankichis pichus phisu warmiswan puñuqqa paywan uj cuerpolla tukusqanta Diosman qelqasqapi nin iskayninku uj aychalla tukunqanku nispa. Ari imatataq ujchakun kaypi nishan ujchakun iskay ujchakunku chanta uj aychalla qhipakun kaypi pitaq ari Judas Iscariote. Judas Iscariote chanta pitaq Pedro. Chanta tata Dios palabra uchakuspa chanta imanintaq Pedro. Ari chanta pay chanta Jesús imanintaq ari chanta runapis Pedro. Ari tata Diospaq munayninman hina kamanpis mancha supaypa munayninman hinapis. Chanta Pedro ari tata Dios munayninman chay kutimantapacha kutin tata Dios munayninman hina. Chanta qhawariptin ah noqaman gustawan. Chanta yuyarispa ah Pedro imatataq yuyarin uj iskay chanta. Ah noqa tata Dios noqata uyarisaq chanta piwantaq ujchakun. Ari Jesuswan. Tata Dios ari tata Dioswan purispa. Chanta Judas Iscariote piwantaq purin. Chanta pay kawsay munayman ah qullqi munankichu ari chanta piwantaq ujchakun. Ari supaywan chanta supaywan haku ari pitaq pusan. Ari supaypas ah ofrenda iglesia Evangeliota sirviy. Predica evangeliota Tata Diosta yupaychay. Ari kunan kuchakusunchis ari. Noqa ari sus iglesia Tata Diosta alabasunchis. Ari ofrendasunchis. Ari campeonato mundial participasunchis. Ari qanipuchkata andarankichik kunan vendiy. Noqa wasi hallp'ata vendini. Kusapacha. Ari kusachu. Mana kusachu. Ari ahinata piwantaq purin. Ari pi nisqantataq uyarin. Ari munayninman hina. Ari purispa chayraykus paykuna kanku supaypata munayninman hina. Jesucristo ladunpi kaspapis ari simin palabrata parlampis makin ofrendampis aswanpis pitaq payta pusan. Ari supay pusasllantaq huk tiempo sumaq servicio qan kanki diácono, qan kanki obrero. Ari chanta ajinata utaqmanta rispa khuchichakun ajina ashkha hermanos ichari. Tukuy qhawasunchis versículo 10 mana chachankichis cuerpoykichis Espíritu Santo templo kasqanta payqa qankunapi kashan payta Dios qosunkichis cuerpoykichismantataq manaña dueñochu kankichis. Ari kay cuerpota Tata Dios qosunkichis nin. Ari qan chay ukhupi Tata Dios kawsan Espíritu Santo. Ari wasiykista sumaq ruwankichis hawa mana sumaq kaspa aswanpis ukhuya kutin ari hatun kaspa hatun televisor, cama, tukuy ima sumaqmanta. Ari chayta sumaq ruwankichis sumaq samariy munaspa. Chayrayku chay wasi Tata Dios templo cuerponchis imataq hermanos. Tata Dios templo. Ari dueñopaq. Ari kawsay cuerpoykipaq Tata Dios saqespa nispa chanta ashkha runas munayninkuman hina hinata kawsaspa chanta imaynatataq supay kawsachin. Kawsay yachayniykipaq kawsay munaynikiman hina kusisqa kanki. Kusisqa kanki nispa ahinata pantachin chanta kawsan ahinata pantachin qankuna munaykichispaq hina kawsankichis chay kuskanchis ahinata ashkha sentindinku chay kawsanku munayninkupaq. Chanta Tata Dios nin manan chay cuerpo Tata Diospaq chanta evangelio servispa ari chanta faltas imata problema tukuy imata Tata Dios haywanqa Chanta evangelio sirvispa ari pipis qhasachawan, ari evangelio niqta pipis rimawan, imataq ñak'ariy? Ah, Señor uqharinqa. Ari chanta runas, ah, kay Señorpa ñawpaqpi qunqurikunqanku. Chanta evangelio sirvis pipis riman, pipis qhasachan, ay, imayna hina. Ari chay cuerpopis mana aguantaspa, ari rimay munaspa. Chanta karunchakuspa Tata Dios saqespa ripuy. Ari Tata Dios sirvispa, ari faltanmanpis qolqe. Chanta astawanpis imata ñak'ariy hermanos? Chay ñak'ariychu? Ari Tata Dios tukuy jaywaspa. Ari kaypi nishan, Tata Diospa kawsaspa, Tata Dios cuerpoqankuna astawan allinmanta Tata Dios noqanchis ari yanapanawis astawan noqanchismanta wakin Tata Dios saqespa pay kikin ruwayta munan. Ah, qan cuidamankichu? Ah, cuiday nispa. Ari kay último ñawrisunchis. Diosqa precio rantikusurqachis, chayrayku Diosta hatunchaychis cuerpoykichiswan. Ari Tata Dios kay kawsayta qowanchis, chanta salvación hap'itawan kay cuerpo niqta Tata Dios yupaychaspa. Ari mana noqanchistachu cuerponchistachu aswan kunapari ñawrinchis Simón pay creespa. Ari Felipewan chanta sonqo mana arrepentisqachu kashan, chanta Espíritu Santo cuerpo. Ah, Pedro. Ari chanta qhawayninpaq hina sumaqmanta rihukun. Ari ashkhas iglesiaman hamuspa. Chayrayku Simón hina ari iglesia ari chanta mana astawanpis munayninkichispaq hina Tata Dios palabranta creespa Tata Dios llank'anqa. Tata Dios bendiga amén hermanos. Ari manaña kawsasunchu munayninchisman hinachu kay aychanchispaqchu cuerponchispaqchu. Ari kay aychanchispaq kawsatinchis Tata Dios ñak'arin. Tata Dios tukuy bendicionta haywayta munan astawanpis. Ari chay munanchisman hina ripaskunaparin kay kamanoqanchis compartisunchis. Tata Dios mañakuspa tukuy ch'asunchis. Tata Dios kunampari, pi gracias kay Pedro Judas Iscariote niqta uyarispa. Pedro uyarispa ari Jesús nispa kinsa kuti qhasachananta gallo takispa chaypi kinsa kutita Pedro manapis Jesucristo palabra nisqanta creerachu astawanpis munayninman hinalla kawsaspa chanta chaypi uyarikuytawan rikuyta aterqa ah kawsayniy chanta Jesucristo palabra saruspa chanta munayninman hina kawsaspa chay kawsay maldición chay kawsay urmay urmachiy ajina chanta arrepentikuspa manaña astawanpis munayninman hina kawsaspa chanta Jesucristo palabra hap'ikuspa rikuyta aterqa uj instrumento Tata Dios. Ari Tata Dios kunampari noqanchispis kaypi kaspa ari allinmanta kaspa chantapis Ari rikukun qhawayninchis yuyayninchis astawan allinmantapis mana astawan munaychispi kawsunchu chanta palabra uyarispa. Tata Dios ujchakus palabra Tata Dios ari llank'anqa chanta noqanchis Tata Dios yupaychaspa kawsayninchispi ñak'anchaspa. Allinta mañakunchis Jesucristo sutinpi, amén. Ari kunanparin kaypi tukuy ch'asunchis. Aquí en Señor Don Pablo. Luego también ese edificio, ¿no? Aquí planta baja es el mismo tamaño, es, pero más alto, como el doble altura de estos. Más alto, ¿no? Y planta baja. Pero tiene su máquina pesada, por eso, ¿no? Si solo ese lugar estamos haciendo. Entonces abajo es más altos, mismo medida, muy amplio. Aquí terminando ese edificio, tiene otro bloque, otro bloque. Ese bloque, un depósito, un señor está usando alquilado, pero un depósito que aquí aproximadamente 500 personas pueden entrar. ¿Sí? Entonces es edificio antiguo, como barro, dice barro. ¿Sí? Entonces, ahí, terminando ese otro bloque, ese edificio de barro, también hasta río, río tiene, ¿no? Autopista, hasta cerca del río tiene terrenos vacíos, terrenos vacíos, como unos 500 metros cuadrados de terreno vacío. Hasta ahí era, desde entrada hasta aquí. Creo que tal vez no puede ver todo, por eso estoy explicando, ¿no? Por eso esta mañana queremos orar juntos con los hermanos para comprar, ¿no? Ese lugar. El dueño también está abierto, ¿sí? Estamos buscando, están de acuerdo. Si ahí él también quiere vender, nosotros también queremos comprar. Pues esta mañana pido sus oraciones. Sí, amén, hermanos. Sí, muchas gracias. Entonces,